Kaca jendela di venue basket dalam Kompleks Stadion Harapan Bangsa, SHB, Lehong Raya, Banda Aceh, pecah diterjang angin dan mengenai penonton. Insiden ini terjadi saat pemain dari tim Sumatera Utara dan Sulawesi Selatan masuk ke dalam lapangan dalam laga basket 3x3 bergu putri, Rabu, 18 September 2024. Technical Delegate Basket 3x3, Trianti mengatakan, di tengah kondisi angin kencang disertai hujan tersebut tiba-tiba sebagian kaca dan bingkainya lepas dari dinding. Karena hujan lebat dan angin kencang, bingkai kaca terlepas dan jatuh ke arah tribun penonton. Penonton ada yang terkena pecahan kaca di bagian punggung dan tangan, jika tanya saat dikonfirmasi via WhatsApp. Mereka yang mengalami luka-luka tersebut sudah ditangani pihak medis. Sementara pertandingan ditunda sementara dan akan dilanjutkan pada pukul 15 waktu Indonesia Barat. Sambil kita monitor kondisi cuaca, karena kalau masih hujan besar air akan tampias ke lapangan, ujarnya.